Simulación del proceso a automatizar. Método cascada. De la ecuación A más, B más, B menos, A menos. Los elementos a usar en el circuito neumático son los siguientes. Como tenemos dos letras diferentes, entonces se va a usar dos cilindros de doble efecto. Cada cilindro de doble efecto usa una válvula de potencia 5.2. En este caso, se usarán dos válvulas 5.2 con accionamiento neumático. Cada final de carrera es una válvula, entonces se usarán 4 válvulas 3.2 normalmente cerradas con accionamiento de rodillo mecánico. El pulsador de marcha es una válvula 3.2 normalmente cerrada con accionamiento manual. Para saber el número de válvulas distribuidoras, simplemente es el número de grupos menos 1. Como en este caso hay dos grupos, se usará la válvula distribuidora 5.2 con accionamiento neumático. Iniciemos la secuencia presionando la válvula pulsadora. Aquí tenemos nuestro diagrama de estado-fase.